Leti Castro, Edita de Guzman Santiago, Ocampo family, Angelina Manalang, Yambao family, Aime and Baby Canlas, Daisy Caterio, Maria Macabali, Nardo and Chit Miranda, Jose and Dominga Dizon, Arian and Daniela Pasion, Jerwin and Danica Maniago, Leonor Ombria, Vic and Tita Jinko, Mario and Luisa Pabalan, Nati Del Pilar, Boy and Auring Salonga, Marco Nil Alforja, Willie and Meng Kalilong, Rene Hipolito, Joseph and Marilyn Magtoto, Lawrence and Wendell Manghinang, Jimelo and Marian De Leon, Corazon Cristobal, Marlon and Eileen Yutok, Son Ramos, Clarita Asuncion, Jeffrey and Myrin Dolorias, Leonie Lumbang, Boy and Lisa Argao, Yolanda Ramos, Anton and Pai Velasco, Henry Pineda, Josepina Canlas, Roel Joseph Canlas, Polly Ann Velasco, Marites Sentinya Velasco, Jose Bernardo and Dolores Velasco, Carmelita Milet Ocampo, Somera family, Ezekiel and Angelica Santiago, Jason and Sally Macaraeg, Remedios Gomez, Emiliano de Guzman, Cel Erwin and Iris Maniago, Ricardo Consolacion, Wilfredo and Remedios de Guzman, Jay and Marites Arceo, Orlando and Lolita Pineda, Janet Isitada, Rowie and Alice Tuason, Carmen Clavo, Tess Nang, Son Simbul, Dr. June and Lisa Almario, Warren David, Melda Mercado, Raymond and Glyza Quizon, Villamor and Jovita Lasatin, Demetria Santiago, Rodel Sapanta, Lynn Suarez, Revi Flores, Let Sagum, Honorable Loreto and Virginia Tumang, Emiliano de Guzman, Arthur and Monet Manalastas, Pabustan family, Gemma Tupe and Marialyn Manasan, Melody and Henner Basilio, Inbex Auto Centrum, George and Pia Garcia, Honorable Jeric and Tricia May Manio, Ramon and Milagros Reyes, Telma Aquino, Bong and Sene Mercado, Beng Santiago, Glenda Tupe, Armando and Net Galang, Gintu family, Dot and Meli Gonzales, Romeo and Ting Pangilinan, Vic and Tita Jinko, Rowie and Alice Tuason, Tess Manalang, Bernardo Gintu, Jenny Umali, Alice Santos, Arnold and Edith Sabelliano, Carmen Clavo, Russell and Edith Salas, Fred and Rodel Pat, Raimundo Cuyugan, Teresita Regala, Ricardo Kasingal, Lourdes Bumanlag, Remio Canlas, Enli Canlas, Corazon, Eric Santos, Arturo and Rosita Baluyot, Unique Hardware, Almo Hardware, Mergy Bara, George and Elena Duhongko, Nardo and Chit Miranda, AA Grocery, Edita de Guzman Santiago, Mark and Wilma Halpora, Wilmer and Chona Kalilong, Natividad del Pilar, Mel and Mark Miranda, Corazon Cristobal, magmasusi king karelang 40 wedding anniversary, Mario and Luisa Pabalan. Para king special intentions dari Ernesto and Nene Ong, Regalada Lopez, Villamor and Rizalina Tolentino, Resti and Leia Bungay,
Mercy Macabali, Mr. and Mrs. John Manalang, Nixon and April Lozano, Mark Adrian and Shannon Children Nugget. Quick recovery and complete healing para kari Epipanya Lawok, Leo Asuncion, Dad Sablan, Garen Madrigal, Dolores Velasco, Ferdinand Asuncion, Benigno Galang, Remedios Mangulabnan, Margarita Balingit, Anet Espino, Rebelin Yap, Eleanor Yap, Lourdes Cruz, Mary Claire San Pedro, Ana Marie Gallegos, Lamberto Santiago. Kapasalamatan po para kan Robert and Rosie Salas and family. Para ka rin kaladwa di Reverend Father Marcelino Miranda, Reverend Father Rodolfo de Guzman, Jesus en Adoracion Canlas, Jose en Virginia ko, Maria en Alexander ko, Lourdes, Fernando, and Perla, Antonio, Corazon, Gabrielo Campo, Anico, Jesus and Merenciana Perez, Consuelo Pinpin, Charles Henry Espiritu, Reynaldo, Dr. Robert Flores, Francisco Gomez, Lorenzo and Bonifacia Pineda, Francisco and Maxima Balatbat, Victor Canlas, Vittorio Jose Concepcion, Mariano and Julita Kong, Francisco and Lolita Bungay, Benjamin Senior and Carolina Argao, Efrenia Bonifacio, Magdalena Siron, Iluminada Nuki, Eusebio and Antonina Bondok, Ruben Santos, Dominador Suwing Senior, Abelardo Asuncion, Leoncio Aquino, Esther Lumanog, Agapito Manalastas, Hener Ramos, Ines de Guzman, Corazon Padsanhan, Ronald Punsalan, Solana Amiel Maniago, Timothy James and Eileen Jenitz Christine Maniago, Fidel and Agatona de Guzman, para po kindet anniversary dari Juanito Isip, Danilo and Corazon Pabalan, Alfredo and Porita Manalastas, at ding Maldang Kaladwa, King Purgatorio. Para po kindet anniversary da di Presi and Erwin Santiago. Impong magmisa tamong ni Reverend Father Paul T. Velasco, talakad ta po.
King lagyo na ningigpa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Jesucristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakyago ning banal na Espiritu, manatiling parati kaya kayo. At kaya kang timurin, Kaniting kayabakan, mitipon tamo, ban pagmalusyan tayo, ing solemnidad bilang parangal kang San Jose, ing esposo ng Maria. Si Siyantalangin rin katamong kasalanan at panyawad tamong pakalulu at kapatawaran king Ginu, bata mong maging karapat dapat pagmasusi, karing banal ang misteryo. Yagkas tayo ngayon miyag na nagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kaya kayong kapatid, uling mi kasalang bina, King isip, amano, at dapat, at miyayliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko, kang Santa Maria, kapilanman Birhen, karing sablang helang pon santo, at kaya kayong kapatid, ipanalangin ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos, ang mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala ng katangan sana, king biye alang angga. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo.
Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, penibala mo king tapat ng kalingapan San Jose, ing mula ring banal a misteryo ning pangakabos ning tao. Ipagkalub mo sana king ding detimuring banal a misteryo, ingatan ampon gampananala ning banal a kapulungan mo, kambening pamamilatan ng San Jose patulunana. Itiadwan mi keko, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ang anak mo, ang mabibye ampon mag-ari kambe mo, king kameto nga ning banal a Espiritu, manggaman king alang-angga. Amen. Pamamasang ibat, king kadwa ng librong Samuel. Karing Aldoreta, ing amano ning Ginoo, miras kang Natan. Munta ka kintalasuyo kong idabid, at potang miras na ing aldomo at painawa na ka. Kambeda rin kaya kang pipumpunan. Palto kong metong apalipi mo. Metong ape kasuli ning kaya kang katawan, at gawang king matatag king kayang kayarian. Ya imipataling metong abale para king lagyo ko, at papanatilyan king matatag ing kayang trono kapilanman. Maging metong kung tata kaya, at ya maging metong niyang penganak ko. Ing kekang layi at ing kekang pamag-ari, manatiling matatag kapilanman king arapan ko. At ing kekang trono, manatili yang matatag alang kapupusan. Ingamano ning Ginoo, Salamat king Dios. inganak ng David, meya kapilanman. Inganak ng David, Meya kapilanman. Idalit ko kapilanman o Ginoo, ing matibe lugod mo. Ipamalita ko ka rin sa blangdayi, ing katapatan mo. Ipasyad kong mikmong katsakan o alang hangga. King lugod mong lelangan me ing banwa. Dapot ing katapatan mo, may git atibe kaysa kaniti. Inganak ng David, Meya kapilanman. Ginawa kaming metong akasunduan, iking adwaning akakong pinili. Simpa ko kan David akakong alipan, panatilyan kaya kapilanman, ing kaya kang lahi, at itatagdakang metong atrono, miral karing sablang dayi. Inganak ng David, Meya kapilanman. Nga nang mamaus ka na ako, ika ing kakong ikpa, O Diyos, ika ing buntok akuta ning kaligtasan ko. Ilugod ko kaya, pamanatilyan kong alang likat at ing kasunduan mi, magdatilaya. Inganak ng David,
Miya kapilanman. Pamasang ibat, king sulat ng San Pablo, king kapulungan, karing Roma. Kapatad, pengako ng Diyos kang Abraham, at karing Palipina, ing kamtande, ing metong ayato. King ulining pamanupad, king batas. Nune, king uliniting pangabanalan, king pamaniwala, at pamanalig ning Diyos. Ing pangapatupad ning pangako, mamanalumpakan, king kasalpantayanan. Banketa, maging metuyang kalam, akusa, at makasadya, para karing sablang palipinang Abraham. Emo karetang palipinang makasakop king batas, nune, kareta mo namang mabibye, agpangking kasalpantayanan. Akalupan ng kang Abraham ay patamungan. Antimoy sa sabyanan ng kasulatan. Pepalyaran da kahigpa, da karing dakalabansa. I Abraham, igpatayangan king arapan ng Diyos. Ano keno na binili ing keyang kasalpantayanan. Ing Diyos, apasulungbe karing mete at maglalang king sablang bagay ay sadyang makalto. Bistaman, ing panenaya ng Abraham, bala mo, ala ng kapalaran matupad. Meninaya pa mo rin at menalig. At king kapamlataniti, milyaripin, igpadaring dakalabansa, antimo, nung makananong may pangako kaya, ding palipi mo, maging antilak kita karakal. Itiyay kasalpantayanan nung ne kinilalang banal ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Parangalan tayo po yung mayap abalita. Kanwanan daring makatuknang king pibale-bale mo, daralit king kapurian mo, malapit karing altar mo. Ang Ginoo man tabay kay kayo. At kaya ka, Timorin, Pamamasa, king maya pabalita, agpang kang San Lucas. ligaya kaya ka, O Ginoo. Balang banwa, pupunta la Jerusalem ding pengari ng Jesus. Para king fiesta ning Paskwa. Kanitang labine nga duwang banwa edad di Jesus, sinubala Jerusalem at tinagon king fiesta antimoing sidya. Kalabas na ring aldo fiesta, inyang payuli nila, inganak ay Jesus pepailakwan niya Jerusalem. Dapot iti era kamalayan ding kayang pengari. Balara kayabe reding
aberang maglakad. Ikwarang may kapaglakad pati ngapon, bayure aga na kang penintun, karing kamag-anak dat kakilala. Inyang ere ikit, migbalik la Jerusalem, penintun de. Katlungaldo, ikit de kilup ning templo, makaluklukya, busal daring talaturu ding Hudyo. Makiramdam ya karela at saka ya mangutang. Ding sablang may karandam kaya, pigmulalande king talas na kaisipan at karingkeyang pakibat. May nga pamulalala ringkeyang pengari. Panakit da kaya. At imana nga na kaya, anako, bakit makanyan ing depatan mo kaya kami? Itatamu, ampon ako migaga na kaking emunano, king pamanintun mi keka. Dapat may kibat siya karela nga na, bakit penintun niyo ko? Ayuwari balo, king sukat at iko king balyan ng iba ko. Dapat era atalastas iting sinabi na karela. Tinukiyang bigbalik kambera, karin king Nazaret, at meging mapamintuya kaya. Ing mayap ng balita, nagkakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. King metong interview, kitnande kanu ing metong pari, nung kapilana minunang aisip, ing Bisayang magpari. Peki ba't na kanuning pari? Bata pa lang ako, 5 taon, pinangarap ko ng magpari. Nga na kanong mag-comment ng mag-interview kaya. Totoo pala yun. May mga paring nagsimula ang kanilang bukasyon, bata pa sila. Anak ya pa mo, bisa na yung magpari. Pengarapan na ng magpari. King palagay ko, makanya naman, San Jose. Anak ya pa mo, bisa na yung maging meto nga padre de pamilya. Anting meto nga karaniwan na Hudyo, mekad, oita ing peninapana. Anak ya pamu, meninap ng makyasawa, may kasariling anak, at may kasariling pamilya. Inyang matwane, may nakit niyang babaeng apal sintana, at may kitangwanan niya, kaniting dalaga, amilagyuan, Maria. Malapit ng mipaltutu, ing karelang simpleng pangarap, ing kayang simpleng pangarap, ing makyasawa ya, may kasariling pibale-bale, at may kasariling anak. At kabang pagsadyanda, ing ganapdang pamiyabe Maria, bigla nang abalitan, king milam nane Maria. Ela pa man miyabe, ela pa man misese, mabuktot na yakanu, Maria. Mesira, ing malambat na ng pangarapan. Mebulilyaso, ing kayang paninap, king biye. Mitwag, ing sabo. Ing palagay ko, kasakit na lub, San Jose kanita. May biglaya siguro, king milyari. Menandaman niya naman. Dapat, eya pepay dala king pali buntok. Eya pepay dala king pabisu-bisong pamanusga. Ngarapen, meging kulya, inyang arapana, iding mabayat a problema. Minisip yang banayad,
Inya, imbes na isalbag ni kamarinayan ni Maria, binalak na kanung kawanya na niya mong lihim. Mekad, miras siya kaniting desisyon, uling minisip yang pakakalali, at mengibabo, ing lugod, ing lunos, at pakalulu. Migluwid, ing kapatawaran, at pamananggap, king babaeng kayang palsintan. Uling kaluguran ng Maria, ene buring mipahamak. Inya, ena ne siplong king batas. Inggewana, ditak-ditak migleleya. Iya ing migbigay. Iya ing migparaya. Ditak-ditak tebili na ing kayang personal at pansariling paninap. Mika sarili ang anak kang Maria. At kaba ka nung isip-isipan na iti, akwa nang mipatudtud nga nang magkwento kaya katamong San Mateo, king dapat sana may basang ebanghelyo. Akwa nang mipatudtud. O kaya, tidtura na, uling nalubos atarok ning kayang kaisipan, ing sablang maliliari. May pagal neng mimisip, at may pagal niya naman ing kayang puso. Inya, tidtura na, ing mabayat ng dadalanan, ampon dadalan. Kanita na kanu ayalak, ing mas maragul ng plano ng Diyos. Kanita meging masala kayo, ing mas masanting ng pangarap ng apong Ginoo. Ini palang anak kakaglinang Maria, ya ing anak ng Diyos. Ya ing mi pangakong talapagligtas ng Israel at ng Meto Ketawan. Ya ing malambat da ng paninayan ng Israel bilang talapangabos. Mekyabeyo king kayang pangarap ing apong Ginoo. Linibuta jeng Diyos king kayang paninap. At biklat na ing kayang sarili king mas maragul ng plano ning apong Ginoo. At agpang kang San Mateo, ing sablang milyari dapat na ning Diyos. Ing gamat ning apong Ginoo, iya ing kinimot. Ing espiritu ning Diyos, iya ing memaralan. Kagising ng Jose, ti parana ing inutos ning anghel kaya. Biglat na yung Jose ing sarili na king mas maragul ng plano ning Diyos. Dinawene ing mas masanting ng balak ning apong Ginoo. Inakuna ing plano ning Diyos, king iya ing talakad ay pa ng talaingat ning kayang anak. Ing bunga ning sablang milyari, yapin ing kaligtasan, emo ning balen Israel, nune ning Meto Ketawan. Inya, mekyabeya ing Diyos king kayang paninap, mas meragulya ing kayang pangarap. Uling eya mo meninap Yose para king sarili na, meninap yan naman para king kayang balayan. Kaluguran kong kapatad, king biye ating penandit, anong nuka rin kukumbira na katamo ning Diyos, ban ilwalas tamo ing sakop at abot din kay katang pangarap. Pala sapat ing mangarap ka para king sarili mo. Kaba palang susulong ka pangatao at lululot pangatao, kailangan ka namang mangarap para king kekang pamilya. Mangarap para ka ring kekang kamag-anak. Mangarap para ka ring kasiping mong bale. Mangarap para ka ring kekang kabaryo. Mangarap para ka ring kekang kabalen. At tatandaan ko pa po,
Inyang makadistino yapaking iba Zambales apong dong anting obispo ning diocese ning iba. Madalas kong daramdaman kareng seminarista, potang may papagkwento kami. Kukutnano kano, ano ang pangarap mo para sa ating diocese? Nano ang pangarap mo para king kakatamong diocese? Ang kanong apakibatan itang kutang, nano yung paninap mo para king diocese, para king pisambanda, karin king iba, nakakanu ordinan. Mekad masanting mo naman pong ikutang karing kakatamong sarili. Nano ing pangarap mo para karing kekang kamag-anak. Nano ing pangarap mo para king Barrio San Jose. Nano ing pangarap mo para king Siyudad San Fernando. Nano ing pangarap tamo para king kekatang lalawigan Kapampangan. Nano ing pangarap tamo para king kekatamong bansa. Kaluguran kong kapatad, potang luluwalas ing abot ding kekatang pangarap, karintaya akakit kikimot at manigobra ing Diyos king biyetamo. Kapatad, ing biye migitya karing kekatamong personal ampon pansariling pigagap. Potang luluwalas ing kekatamong pangarap, king biye, kanita tamo lalong akikilala nung ninuita mo at kanita tamo lalong akikilala at atutukyan ing plano na ning apong Ginoo. San Jose, ipanalangin mo kami. Talakad tamo po. Ipasyag tamo yung kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, king Diyos, ikpang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Jesucristo ng anak ng bugtong aginuta mo, pegli ki upaya ng banal espiritu, mibaytiyakan Santa Mariang Birhen, linasa lalman ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlongaldo sinubli ang mebi, pepaytas siya banwa, makaluklok wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin, magbalik yan naman keti, ban mo kung karing mabi, ampon may nga mati. Sasalpantaya ko, king banal espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pani sa makting santo, king pangapataw da rin kasalanan, king pangasublirang meding meti, at king be alananga. Amen. Kapatad, kambe ng San Jose, ameging igpanang talayingat ning Ninyo Jesus, manalangin tamong mitmong kapanaligan, para king pamangailangan ning banal kapulungan mi, ampon ning yato mi. King balang kaidwanan, nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ulitan tayo po. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Banding talasuyo ning banal kapulungan, pagmasusyande ing alangangang ganakaning Diyos, king kapamilataning pamipasyag, king maya pabalita, ning kaligtasan, king kapamilataning kasalpantayanan kang Heso Kristo, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Banding bansa, ampon lahi, pagmasusyande ing bandatila ng katapatan ning Diyos, king kapamilataning pamangawol, king sablang makawuli, king manatiling kapayapan, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Banding masakit, anpon mesugat, pakakalulu, anpon mayayalipit, pagmasusyande ing alangangang pamagmalasakit ning Diyos, king kapamilataning malalagwang pangakabos, iba't king kasakitan da, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ban itamong sasambaketi, ang bonding sablang palipi ng Abraham, pagmasusyande ing alangangang tipan ning Diyos, king kapamilataning pamangamano, ampon pamirapat dapat king matulit, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi.
King katahimikan, may papanalangin tamo para ka rin kay katamong sariling kapagnasan. Ipanalangin tamo naman ng kapasalamatan at kaidwanan ng among Joseph Hernandez, ang magmasusi king Aldo ng Kebaitan. Antimurin, ipanalangin tamo yung kapasalamatan at kaidwanan, ding sablang miyampang kaniting misa. At ipanalangin tala, ding hanggang kapatid tamong biyang na biye, lalong-lalo na detang ipanalangin tamo, kaniting banala kapag masusyan. Diyos ng Banal Maria, Ampon, Jose, sablang kapurian keka, paulining didinan mo kaming lugal king kayarian mo. Yabe milasan na ring panalangin mi, karing karela, at adwan mi ing akilala mi ing kayapan mo, ngenit manggaman king alang-angga. Amen. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kako, tingkay kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapani, saning inuy tindaon, karinggamat mo, ikapuri kaligay ning kayang lagyo, kikikatayang kasaklala, ting mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ay igpami, nung makanano ng sinuywan, kinbit mong lugod, San Jose, inganak mong bugtong, kanitang mi baitya, kingwa na Birhen Maria, makanyanda ka naman sanang asuywan, king kalinisan daring pusumi, king arapana ning banal mong altar, iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Inginuman tabi kaya kayo. At kaya ka timurin, Itasyula ring pusuyo. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayo, inginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat anpon matulid. Tuneping karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing pasalamatan da ka kapilanman ampon nukarin man. O Ginoo, banalaig pa, Diyos amalugod ampon maganaka, ing paligayan, parangalan, ampon ibansag da kang mitmong kapurian, kaniting kapagmasusyan kang San Jose. Ampat tao yang banal, binyemong maging esposo ning na birhen ay duning Diyos. Ya ing tapat ampon matalinong alipan, penibalan mo king pamilya mo, ban maging igpang talayingat at manlualo king bugtong ay anak mo. Ami pangagli king upaya ning banal na Espiritu, Yesu Kristong ginumi. Uli nito, kambering sa blangkoro ring anghel ning banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tuknang ngaming masayang kakanta. Ika pining banaloig pa, ika ing sibol ning sablang kabanalan. Uli nito ipanigapumi, itugtugme ing espiritu mo antimo ing titi pangambun, kareting ayin mi, ban pabanalanala, at parake kami gawa na lang katawan, ang pondaya ning ginuming Hesu Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, at bayo na kusang loob, dinawon ing biyena, king pamaylasa ampon kamatayana, king waning tinape, pepasalamatan ako at pinuri, piraso na ing tinape, at dinwang na iti karing kayang disipulo nga na. Kuanan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iti ing katawan ko, midawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kingwaning kalis, pasibayo pe pasalamatan ako at pinuri, dinwang na iti karing disipulo na nga na, kuwanan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti ang kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ang pon alang anggang tipan, mibubu para ke kayo at para karing sablang tao. Ban kanita, may patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti king pamigaga na kayo kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangin ing gaganakan mi o mapamakalulungig pa, ing kamatayan ampon ing pangasubli ng mebye, daraw miya keka, iting tinape ning biye, ampon ing kalis ning kaligtasan, layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, at sumuyo keka. Ikaming ansanang misulusulu, king katawan ampon daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa ing banal a kapulungan mo, makalaganap king meto yato. Ban miganap yaking lugod, kambe ng Francisco ing papami, at i Florentino ing obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo king kapulungan mo. Ganakan mula naman, ding kapatid ming matutod na king kapaynawan. Lalong-lalo na ding ngeni kaya kaming lalapit kaya kaya kaming panalangin. Idala mula sana at ding sablang may ngayango na biye, king pakalulo mo kitang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kambe ng nuan a Virgen Maria, indo ning Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang esposo, kambe ring nuan ay apostol at kambe ring sablang banal, ami biyebye, kalugod-lugod keka. King kekabana ning panahon, apurian ampon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatana kamben ampon kaya, kaguming banal ay Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka o Diyos, igpanglubos mayupaya, manggaman king alang-angga. Anting meto nga pamilyang tinipo ning Diyos ay patamu, kaya abe-abe tamong ening manalangin.
Ikabos mo kami king sablang marok o igpa, balugod mong ipagkalug ing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning pakalulumo, bitimawa kaming parati king pamanalipanan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. O Diyos sa igpami, ing ginuming Hesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko, yang babiye ko ke kayo, mula sana babalikdan ting kasalanan mi, nune pansinan mo, ing kasalpantayanan na ning banal kapulungan mo, at pamayapan ang pon pisan metungan me, agpangking kaburian mo, ikang mabibiye ang pon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka tinurin. At ngayon masayatang idake king metong at metong ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kaya kayo ngan po. Yoing kordero ning Diyos, yoing milalako king kasalanan ning yato, nuwan laring mayawos king apunan ning kordero. Ginoo, kumatapang tanggap kaya ka, dapat yagas may nga mano mo at kumayap na ako. Katawa ng Kristo. Amen.
Atinta mo pong second collection para king Mother of Good Counsel Seminary. Dakal pong salamat. Talakad tamo po. Manalangin tamo. O Diyos ay igpami, kaniting solemnidad ng Nuan a San Jose, ipanwalo mesa ng alangtok ng at malugod mong papanatilian ingkalam mo, king kabilugan banal kapulungan mo, masayang magmasusi, ngening biryan meng mesese misan po, king pamangan inampang mo kaya, kaniting altar. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluko po sa guli. Dakal pong dakala salamat king inambagyo king kaya katamong second collection bilang saop tamo king kaya katamong seminaryo. At salamat muna mo po karening kapatadaparing akayabe tamo kaniting misang kapiestan. So pakilala kaya pong pasibayo kaya kayo among Josel Henson, ing presidente na po ng University of the Assumption, at ing kaya pong kayantabe among Oliver Yalong, ing Vice President for Academic Affairs ng University of the Assumption. Palakpakan talak. Ang giyang paulit-ulit po, buri ko pong pasalamatan, dening adwang pari, ang pong ing mabilog a komunidad ng University of the Assumption, king saup ay pagkalugda, king kaya katang parokya, lalong-lalo na, ing pamanantabeda, karing kapatid damong pakakalulu. Among dakal pong dakala salamat, at salamat king mabilog a komunidad ng UA. Palakpakan tala pong pasibayo. At salamat po kaya kayong sablang Pesitagon at karing sablang Megobra at Mepagal at Sinaw.
Karing ilabasan tamong misang nobenaryo at kaniting kapiestan. Dakal pong dakala salamat. Talakad tamo pong eni para king tauling bendisyon. Ingginuman natili ke kayo. At kaya ka, Timorin, At mantabi ke kayo, ing grasya at bendisyon ng Diyos. Ingigpa, ating anak, ating banal espiritu. Amen. Apag masusyantaning banal a misa, paligayan tayong Diyos, kapamilatan daring pamibiyebye tamo. Salamat, King Diyos. Happy Fiesta po. Happy Fiesta po.